ado itu bakuncinan dari luar. Udah sayang, Apa jolai? di rumah coba manuang surang, kurang bamanuang capek tuonyo, mangkonyo denai pai malala. Yang kasudahannya talapih bana atong kitana akhirnya parang di rumah tanggo talapih bana atong kitana akhirnya parang di rumah tanggo. Kan denai parintang hari, benang dukain tolong balikan. Adik membuat si barang jadi biarlah denai nan menjuakan. Adik membuat si barang jadi biarlah denai nan menjuakan. Udah sayang, Apa yang os syahwat aku dibuang-buang. mari dibuat Yonanda Guno, rumah tangga kita bahagia. mari dibuat Yonanda Guno, rumah tangga kita bahagia. yang kasudahannya talapih bana atong pitana akhirnya parang di rumah tanggo talapih bana atong pitana akhirnya parang di rumah tanggo. Harikan denai parintang hari, benang dukain tolong balikan. Adik membuat si barang jadi biarlah denai nan menjuakan. Adik membuat si barang jadi biarlah denai nan menjuakan.